Children's Day hinwi chini o palailaima o chwngbo borokni logi ono, borokni kwrwngno chwng kwrwng laikha chini hayung ha kotoro hani bwsarokni sal hinwi. Phiyaba uansukthai tongo, chini 184 jona raja bai twi duljak, o rajani bwsa bwtwirok tini oroi poroi wngwi tong tini chini manthai, sokthai, tongthai, kokthai, chathai, kanthai bebak tini pisa piri wngwi chikhak bikhak wng thangbaikha. Phiyaba tini o jorao tini World Indigenous Day ni salo chwng bono muitu khlaiwi chini khao chwng chopthai tongo. Chwng tini ki kubui kubui da chwng tini khoroksa tai khoroksano happy hinwi chwng World Indigenous Day ni salo chwng wish khlai man? Phiyaba tini uansukthai tongo. Chwngno bui kwbangma buini dopharok chwngno uncivilized hinwi mano. Phiyaba ang sengse chwng question khlaio. Chwng uncivilized wngkha hwnkhe chini kanma bo aswk naithok, abo chwng hatini pai kanmani ya, chini yak bai swnamwi kanmani, chini tak borok kan borok chwng borok bwswk se naithok. Kwchak palini rignai, kosom palini rignai, risa tokha, kwbang risa sorbangi hwnwi chwng khna ble. Obo hai khe chwng kunu jaga painani maya, phiyaba abo chwng swnamwi kanmani, abo chwng belai borom chukthai. Chwng teibo sanani muchungo. Thaichukno chini borom gwnangjwk rwchabwi thangkha Jadu Kalija. O Jadu Kalija ang swrapsa heneri khnana muchungo. Tangni just henernai, tini World Indigenous Day ni salo ang maya phano, tang hinkhe amo khoroksa Tiprasa, o Tiprasa ni bwthwiye tongmani ba, tangni just heneri khna rwnai, jeta chini rwchapmung bai buini rwchapmung bwswk chwng phelai. Tini lama thangte thangte ang oro uansugwi thango. Chini Jadu Kalija bwswk khwnathok. Chwng tongthok phuru bo hamjakma love share khlai phuru bo chwng rwchapmung bai no chwng phiklai phisa khlai chwng rwchap laio. Thwi phuru bo chwng mai khlai nai khangkai rwchapmung bai no mai khlai naio. Jaiti gusti phano se o je mai khlai nai man kamar khwrwngkhe mukti phuri phuri khlai ma tongo. Chini borok bwswk kwrwng na. Tini chwng thuna muchung ya phano chini cherai bwsarokno wai wngkhli khangkai le le le. O rwchapmung khnama bai se mukti lik salai thango. Chini borok bwswk kwrwng na. Teibo tongo chwng kok. Chwng hachwk le bormura kobo siyari tayung sajari jari ona. O dungule tiro ranwi thangbaikha. O athuksa tongna biyang baikha tabukni jora rogo ona jadu. O tune, o tune belai khe rich hai se. Bahai khe rich hwnkhe, just chwng agini jugo chwng kebo classical swngjak kwrwi. Phiyaba ang jebra classical swrwng phuru ani guru ano sao Brindaboni sarang bai chwng kaisa rwchapmung belai kheno kwrwng laio. Chini Tiprasa je Uttor agini, Dokhin agini je Jadu Kalija rwchapmani, o rwchapmung tune bai chini je Indian classical, Hindustani classical music belai no kwrwng laio. Hingke khe uansukthai tongo, chwng ki je Jadu Kalija rwngmani, chwng ki phwrwngjagwi de rwng, naki nijini own mane by birth de chwng kwrwng. Abo chwng cherwi naithai tongo. Phiyaba chwng, chwngno bui uncivilized hinwi chwng bengai mano, phiyaba chwng uncivilized ya, chwng civilized. Je jagao chwng kanmani bwswk, oro bwswk naithok naithok dal bidal kwchak palini tongo, kosom palini tongo, kormo palini tongo, chwng kwrwng ku. Chwng keboni chwng copy khlaiya, chwngno se bui copy khlaio hai se. Tini Brindabonni sarang bai Jadu Kalija je aswk khwnathok kwrwnglai tongo. Chini o Jadu Kalija tune no Brindabonni sarang ni kahai tune tongo a jagao. A jagao tini Indian Hindustani classical bo chini a rwchapmung adapt khlaijak tongo. Hingke chwng bwswk kwrwi chinai di. Phiyaba chwng tini kwpal hamya Tiprasa rok. Chini thanglai thangnai jorao kwbangma chini kwbangma kebengbo tongmani bisingtwi chwng tini oroi poroi wngwi lama twngsa twngnwi uri laikha. Phiyaba tini o jorao chwng bwkhao swmai tangwi chwng sak sano poito ma chanai. Ang Tiprasa, ani sinimung o hani bwsa, ani sinimung o hani raja 184 jora bai swnamwi kwlaijak o hani bwsani chwng swmai tangkha hinkhe chwng salsa chini bubagrani naharmanno chwng fulfill khlai mankha hinkhe chwng salsa o hao bo chwng je hayungo Tiprasa kotor hinwi chwng sinijaknai, o hao chwng o hani bwsa hinwi chwng sinijak phinai. Aboni bagwi chwng kha thono belai kheno tongthogo. As a youth, ang obono chini youth rokno tini ang jagruk khainani bagwi ang tini chini amchai lama thangte thangte ang uansugwi thango. Aboni bagwi belai kheno khatungo tini omo hai jora tei norokni ashirbad bai tei jottoni palni phan bai chwng tini sal nungna thangwi tongo. Amo hai kheno chini bubagrani imangno chwng mukthang khlaina bagwi khoroksa khoroksa Tiprasa chwng tini kolom twi khiklai tongo. Khoroksa khoroksa Tiprasa tini sakni phan khibi tongo. O phanno chwng salsa success khlai kha hinkhe o hao chwng Tiprasa hinwi sinijak phinai. Tei kaisa kok, ang ma uansugo, Chwngno bui hino uncivilized, civilized. Sabo chwngno uncivilized hin? Ang jephuru college o pori phuru Coimbatore ani khoroksa friend tongo, bo hotel management pori. Hotel management pori phuru borok final year o borok project submit ma khlaio. Project submit khlai borok hotel management khe borok chamung nwngmung ni no tini borok project khlaio. Phiyaba kwbangma South Indian borok sambar, rasam, idli kwbangma twi borok project khlaikha. Phiyaba khoroksa ani friends of friend khoroksa tongo, bo project khaimano tamo twi project khlaikha chini chakhwi mwkhwi gudo. Aji university o bo je project khaikha, chakhwi mwkhwi gudano project khe bo je submit khaikha, bongni professor a chakhwi mwkhwi gudano test khai aswk khe hamjakha, a university topper bo. Ngai chwngno sao je nwng uncivilized, nwng da uncivilized, ang da uncivilized, abo chwng question khlai de haisi. Ani chamungno hamjakha je tini ang university kaisa topper wngmano hwnkhe ang bwswk civilized wngkhana. Beba abo chwng uansuk tong takhuk. Aboni bagwi tini khabai thai kwrwi chini jora naising tongo chwngno. O je yakhilio kasu chwng sogwinani chwngno naisingwi tongo, chwng sajaro sogwinai, chwng joto thansa tongnai, thansa kha baksa, phan baksa, yak baksa tongkhai chini o je tongthai eba manthai no ke teibo segwi darwk maya, abo chwng sogwinani sogwinai a jagao. Aboni bagwi haino hai joto khoroksa khoroksa borom gwnang chwng bwskang achukjak, tei hakchal samani phainai joto rangchakni takhuk tei bukhukno ani kha khamya phwrwi tini kha tongthok twtwi tongthokya twtwi khlai phano tini Happy World Indigenous Day hinwi wish khlai ani kok samani situng norok jotono hambai khulumbai. Khakchang kha.